untuk mempertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah dan untuk mempertahankan moral manusia yang sangat-sangat ingin kepada kerusakan. Inoe moral hancur. Kita baca, hancur moral manusia. Pertama, menyangkut dengan seksual. Ipeulaku ban nyang galak na 10 agam digotong royong ateueh sidroe inong. Lheueh jipeulaku supaya nyan aman jipoh maté. Itu terjadi di dalam bumi Indonesia. Terjadi. Maka moral manusia dalam bidang seksual itu sudah hancur. Yang kedua, hancur moral manusia dalam bidang seksual. Kembali berkembangnya ajaran kaum Nabi Lut, agam dengan agam, inong dengan inong. Bahkan kalau kita baca dari majalah-majalah, dari koran-koran, di Eropa disahkan pernikahan kawin agam ngon agam. Nikah agam ngon agam. Nyan disahkan. Hinoe bak tanyoe, jak bak kawakét. Óh watée diperiksa agam ngon agam. Alian bak geutanyoe nyoe hana lagée nyan. Nyang ipeubuet teutap ipeubuet. Agam main sama agam. Hal ini yang menunjukkan bahwa manusia sudah moralnya hancur. Yang kita harapkan akan kembali moral manusia. Ya. Meuleumo hai tem agam ngon agam. Trok bak ureuëng ka nyan jipeulaku. Hadirin yang terhormat. Ya, nyan saboh. Maka lewat pengajian-pengajian di kampung-kampung, di meunasah-meunasah, lewat ustaz-ustaz dan guru-guru yang ada, diberikan pemahaman yang mantap kepada generasi kita. Pemahaman menyangkut dengan seksual, pemahaman menyangkut dengan pemeliharaan bibit. Ha. Na padit-padit boh, ada beberapa buah. Ya. Nyang geutuntut tanyoe untuk jaga. Pertama, akal. Akal yang diberikan oleh Allah kepada kita itu nikmat dan dituntut kita untuk menjaga dan memeliharanya. Karenanya, tidak boleh minuman keras. Nampak minuman keras? Kan. Ada. Minuman keras itu bukan es. Alah. Minuman keras, minuman yang memabukkan. Dilarang keras. Makna dilarang keras, kon geularang kreueh. Hanjeuet kreueh kon. Brat that geularang. Brat that. Segala yang merusakkan akal dilarang dalam agama. Karena apa? Karena untuk menyelamatkan akal. Yang kedua, tubuh. Tubuh, badan, Geuyue peulara lé Allah. Hai, tacok sikin tacureh-cureh badan jeuet. Ha, hareuem. Hana muphom piep, meujeuet piep darah, hareuem. Ka hana muphom piep. Nyoe kon, jéh kon, sapeue hana. Óh deuh ma jigob. Maka mama jibak. Akhirnya cok sikin cureh. Sabab tidak ada SS. Nah, sekarang banyak orang mengejar supaya dapat S2. Mengejar. Sinyak droen S padum kah S2. Sabu-sabu S2. Itu untuk menghancurkan akan akal dan menghancurkan tubuh. Ya, tuboh geuyue peulara, akai geuyue peulara. Nyang keulhèe geuyue peulara nyawöng. Maka ndak boleh manusia membunuh diri karena hana meuho jak gantung droe. Maka ka maté. Brok zaman ka maté. Poh droe. Itu haram. Ya. Kemudian dituntut kita menjaga bibit. Bibit bak ureueng agam geukeubah bibit, bak ureueng inong geukeubah bibit. Hasil perkawinan bibit dari ureueng agam dengan ureueng inong membuahkan anak. Memeliharanya harus menempuh jalur agama, yaitu pernikahan. Nyan teupeulara. Watèe na aneuk, meusoe ayah, meusoe ma. Meunyoe jimeurah agam ngon agam, atau inong ngon inong, atau agam ngon inong hana nikah, nyan bibit terbuang, kalaupun jadi manusia, manusia tidak ada ayah. Nyan ban masalah. Jadi, lewat Sirul Muhtadin, bak tempat-tempat pengajian harus geukokohkan pemahaman moral, wibawa, kehormatan, supaya kembali normal. Ini yang pertama. Yang kedua,